Tuáñr córom zaga, maiyafuar córom zagar mazé góille de óile kafi. Ere faní neelok, no neelok goi, gusól wajib ói zaibo goi. Yián maincóttun de asé mozi beci, milto saile ekkán ekkán monot goille de faní neai zar goi. Halka halka, fatala fatala, zibare mozi hoó. Buijjó né ki hoiyí? Ar hodún maincóttun adá gonta de asé mil mila hoile de asé faní no neele de hodún asé. Iba sawon kana maiyafua ók, morot ók, ín honi biyaram. Ala kulli hal, hádis córif ziba iza jalasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aca gorí bála asó, alhamdulillah, bála así. Allah taala onore bála rakók. Ó, ekkán goram ki sual gorí diya, ín ki ere hásor mazé juwab diya no lage hoi dibo. Hádis córif uggwá asé, "Iza iltaqal hitan al khitan faqad wajabal ghusl", asé zo. Ikká uggwá hádis. Baade ar uggwá hádis asé de, "Innamal ma'u minal ma'." "Innamal ma'u minal ma'." Hádis córifor bútore hádis duwá asé ziya. Uggwá ikká hoór, uggwá ikká hoór. E bútore raje honnán, baade toi ehón amol honnán or gorá zaibo. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Shu'un al-fatawa lil majlis al-a'la li ulama'i arkan or tamam muazzaz membaran wa sami'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibar sar. Tain masalar hulasa óiye de, ehón hádis córifor mazé duwá hádis dui dhoikka. Dui hádisor dormiyanot taaruz fore, yáni miya bibi mil milap óile ere, yáni hádis córifor mazé asé de uggwá mazé innamal ma'u minal ma', wajabal ghusl. Ar uggwá mazé asé de iza iltaqal khitanan faqad wajabal ghusl. Tóile ehón dunó hádis loi ere taaruz fori zar goi, e dunó hádisor tatbik hondilla. Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár azizor sualor juwab, e masala yiánor mazé, naam, duwá hádis córif, dunó hádisor dormiyanor mazé taaruz. Miya bibi mil milap óiye, mil milap ónor baade ziba faní ziba asé, iba neelon, no neelon honó corot nái. Zodi morotfuar corom zaga, maiyafuar corom zagar mazé dahél óiye de óile, moni neelok, no neelok, gusól wajib. Eggúa hádis córifor mazé. Zendilla naki Hazrot Abdullah bin Amr radiyallahu ta'ala anhur hádis. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا التقى الختانان وتوارت الحشفة فقد وجب الغسل. Hádis córif ibá Ibne Majar mazé 501 nombor hádis, endilla Musnad Imam Ahmodor mazé asé 6670 nombor. Nasiruddin Albani hoódde hádis ibá sahih, ibá mazé honó kismor gubar nái. Hádisor maána óilde, zodi maiyafuar corom zaga, morotfuar corom zagare zodi mil milap óiye de óile, kintu ere faní neelok no neelok, yáni enzal ók no ók, yián honó corot no, gusól wajib óibo, gusól gora foribo. Dusra ar uggwá hádis. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الماء من الماء. Muslim Córifor hádis. 323 nombor hádis. Endilla Buhári Córifor mazé asé hádis ibá, Imam Buhári rahmatullah alaihi ekhraj goijjé. Yáni muttafaq alaih hádis. Hádis ibár mazé hoódde ki, إنما الماء من الماء. Yáni zodi enzal óiye de óile, miya bibi mil milap óile zodi faní neille de óile, yáni moni neille de óile, e surotor mazé gusól wajib óibo de. Tóile dunó hádisor dormiyan mazé taaruz. Tóile muhaddisin ókkole formadde ki, ar uggwá hádis córif, Hazrot Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhur hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جلس بين شعابها الأربع. ثم جحدها فقد وجب الغسل. Yáni Buhári Córifor hádis, muttafaq alaihi hádis. Buhári Córifor mazé 291 nombor, Muslim Córifor mazé 348 nombor hádis. Hádis ibá kówi. Ei hádis córif ibár mazé hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, miya bibi duní zon milmilaf ói, mani milmilaf óiye, بين شعبها الأربعة، ثم جحدها, yáni milmilaf óiye, فقد وجب الغسل, gusól wajib. Yáni faní neelon, neelon honó corot no, moni neelok, no neelok, yían honó corot no. Yáni ítara milmilaf óiye, fokot yíanor duara kafi. Tóile e hádis córif ibá loi, foóila hádis zibá إذا التقى الختانان zibá loi, eddoilla óra, ar uggwá hádis zibá إنما الماء من الماء hádis ibá loi taaruz forer. Tóile muhaddisin ókkole hoódde ki, ahérittu last or mazé muttafaq alaihi hádis. إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جحدها فقد وجب الغسل. Hádis ibá loiyóre, ó zibá إنما الماء من الماء hádis zibá asé, ibá hoódde ki ói giyé, mansúk ói giyé goi. Hádis ibá, bedayati Islamor mazé accíl de إنما الماء من الماء. Yáni, zetún foijjonto faní no neele, moni no neele, etún foijjonto gusól wajib no óibo. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Ín bedayatul Islamor mazé accíl de. Ahérittu hádis ibá zettú Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé, ó foóila hádis zibá asé, إنما الماء من الماء hádis ibá mansúk ói giyé goi. Tóile motamuti kúlasa hotá óilde ki, ehónor fatawa miya bibi milmilaf óile kafi. Tuáñr corom zaga, maiyafuar corom zagar mazé góille de óile kafi. Ere faní neelok, no neelok goi, gusól wajib ói zaibo goi. Yián óilde ki muftabi koul, yiánor uore fatawa. Kiyólla, ze hoó hádis إنما الماء من الماء hádis ibá ki ói giyé, mansúk ói giyé goi. Ibá cancel ói giyé, mansúk mani. Í foóila Islamor mazé accíl de. Toi ehón hotá óilde endilla hodún, yáni, manúic asé, biyarimma manúic, ítara milmilaf ebbere 5 minit, 10 minit foijjonto milmilaf ónor baade udda enzal no de endilla hodún biyaram asé. Mukammal zodi ítara miler, yáni faní no neeler endilla udda óit fare. Endilla hodún biyaram asé, masalan, faní sára. Kéyal goijjó né ki, hodún maincóttun de asé mozi beci, milto sailé ekkán ekkán monot goillé udda faní neeli zar goi, halka halka, fatala fatala, zibáre mozi hoó. Buijjó né ki hoiyí? Ar hodún maincóttun adá gonthá de asé milmilaf óile udda de faní no neele de hodún asé. Ibá sawon ekkán maiyafua ók, morot ók, ín hodún biyaram. Ala kulli hal, hádis córif zibá, إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جحدها فقد وجب الغسل. Ibá ebbe last or mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de hádis ibá yó un bekkún dóro ki gorí félaiye, mansúk gorí félaiye. Tóile leháza muftabi koul mote enzal ók no ók, morotfuar corom zaga, maiyafuar corom zagar mazé góille de óile, ei surotor mazé gusól wajib. Acá gorí eddúr foijjonto añár azizor sualor juwab ówa de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.